Ma tutvustan meest, keda teab terve Eesti. Ta on rääkinud üksjagu mehelikkusest ja vaimsusest, kuid seekord ma tutvustan temast hoopis teist külge. See mees on Jesper Parve. Hei. Tere, tere, tere! Jesper, me oleme sadamas ja sadamal on sinu jaoks ka hoopis teistsugune tähendus kui see, et sinna lihtsalt ilus merevaade ja kaunid jahid. Ma tean, et su kokkamiskirg on saanud alguse sadamast. See on jah, tore lugu, et tegelikult kuskil 7 või 8 aastat tagasi me läksime oma esimesele maailmareisile. Ja siis me sattusime elama Sydneysse, Austraaliasse. Mu teine töökoht Sydneys oli tegelikult samasuguses sadamas, kus asub siis Sydney kõige suurem turg ja seal oli üks väga tore kohvik. Ja siuke teli, kus siis pakuti maailma igasugused gurmee toitu, lihasid, juustusid, veini ja seal mind siis koolitati ja seal ma töötasin. Ja sealt ma arvan minu siuke suurem toiduarmastus see alguse ka. Kas see on nüüd see koht, mida sa võiksid kutsuda selleks kohaks, kus sa õppisid kokku panema võib-olla erinevaid maitseid, kohvisid, jooke, veine, sest ma tean, sa oled ka suur veiniarmastaja. Ma mäletan, sa kunagi jagasid oma mõtteid sellest, et üks hea vein käib alati kokku õige toiduga ja see siis nagu annab sellise õige buketi. Et räägi sellest, mis sa tegid seal telis ja kuidas need maitsed sul selle kokku läksid? See lugu algus sellest, et me käisime lihtsalt seal ise tegelikult kohvi joomas ja söömas ühe korra ja see koht mulle nii meeldis ja mõtlesin, et ma tahaks, vaat siukses kohas ma tahaks kunagi töötata. Järgmisel päeval me läksime tagasi ja siin oli ilmunud silt ukse peale, et võetakse inimesi tööle. Aga sellel ajal mul toidust polnud aimugi, ma okei, oskasin muna praadida võibolla, aga ma tahtsin sinna tööle saada ja ma läksin sinna ja ma lihtsalt valetasin ennast sinna tööle. Ma ütlesin, et mul on Tallinnas, olen paari restorani pidanud, ma olen köögis väga hea, ma tean toidust palju ja tegelikult nii ei olnud. Mind võeti tööle, ma pidin järgmine tööle minema. Sul on Anne, olgem ausad. Valetamises. Toidu tegemises. Aga lihtsalt sellel ajal pidime hakkama saama seal ja siis ma sattusingi ühe väga toreda Kreeka ärasmehe käe alla, kes mind iga päev. Iga hommik võttis ette, võttis lihad, juustud, võttis maitsetus, proovi seda. See läheb sellega, kuidas tundub, et võttis üks paar kuud aega enne, kui ma selle ennast hästi ja kindlalt tundsin, aga see kuidagi jah, pani üks mõnusa alguse kogu sellele toidu tegemisele. Mis see kõige põnevam asi siis oli, mis sa teada said, mida sa ennem poleks osanud kokku panna? Ma ei tea, kas kokku panna, aga seal oli, kuna seal oli meil üle 100 sorti juustusid, lihasid, et toredad lood, et iga juustu kohta sa pidid teada midagi. Näiteks oligi, et meil oli üks väga spetsiaalne kitse juust ja mis oli maksis, kas ta oli 250 dollarit oli siis kilo, et miks ta oli nii kallis, on see, et kasvatab neid kitsesid see kasvataja ja seal on väga vähe kitsesid, et kõik kitsed oleks oma vahel sõbrad. Et ei oleks mitte mingit stressi, kõik kitsed tunneks üksteist ja tänu sellele see piim tuleb ka nii hea ja tänu sellele see juust tuleb nii hea. Ja kõikide nende 100 juustu kohta sa pidid teadma seda tausta, kes kasvatab, mis teeb. Aga kaua sul võttis siis aega, et 100 juustu kohta see taust selgeks saada? See ei ole lihtne töö? No 2 kuud oli, et alguses ma lihtsalt tegin jah, niimoodi, et ma õppisin 3 asja selgeks ja ma soovitasin alati seda 3 asja, kuna nende kohta ma ainult teadsin. Aga kuna see oli samasugune sadam ja sinna tulid päris tihti, olid siis nii-öelda vahepeatus maailma miljonäride kaatrid, muidugi 4 korda suuremad kui sellised ja siis nende erakokad tulid meie juurde küsima, et mida te soovitate, et me oleme just nüüd näiteks Prantsuse Polüneesia sõitmas, et me oleme 2 nädalat vaja süüa teha, et mida sa soovitad meile kaasa võtta. Nii. Et põhimõtteliselt sa mõjutasid siis potentsiaalselt Hollywoodi staaride menüüd? Isegi muideks oli ja kuna ma olin selline Eestis tulnud veel maailma asjades palju teadnud, et siuke asi juhtus, et ma olin kohvikus küll ja tegin siis kohvi ja tuli üks kena blond naisterahvas, ütles, et ma võtaks ühe kohvit, mis soovitate, kas soovitate cappuccinot või soovitate espressot. Nii. Siis ma ütlesin, teate, ärge cappuccinot praegu võtke, et pärast sul on kõht lahti ja tead, puksutad ja peeretad terve päeva ja tead, ei ole üldse hea olla, et võtta espresso parem. Siis naine ka tead, ehmatas algus ära ja siis naerates võttis espresso. Ja siis tuleks minema, siis tulid kohalikud, need omanikud tulid, siis kuule, et Kate Blanchett käis siin, et mis ta küsis su käest? Nii. Näite, jah. Mina ei tead, et see Kate Blanchett oli. Ja ma ütlesin, et ei, tead, ma kiitsin lihtsalt kohta seda ja kõik, aga ma julgan tal öelda, et ma ütlesin, et tead, et muidu tead päev läbi peeretad seal. Et siuks jah, oli põnevad juhtumisi.
et Kate Blanchettile sa siis soovitasid kohvi teadmata, et ta on Kate Blanchett. Just. Aga Jesper, mis siis praegu üldse sinu lemmik toit on? Lemmik toit, et see oleneb täitsa tujust ja olemisest. Et mul on siuke kuidagi huvitav, et ma suvel ja kevadel toitun natuke teistmoodi kui nüüd sügisel. Ja talvel. Muidugi ongi täitsa huvitav, täna on esimene päev, kus ma alustasin nüüd jälle oma sellist puhastamist, et suvi läbi. No nüüd on september, on ju. Jaa, et suvi läbi ma olen on ju grillinud, veini joonud, nautinud, söönud seda, mida kõike tead, pakutakse. Et nüüd on jälle aeg natukene ennast kokku võtta, võibolla mõned asjad kõrvale jätta. Sa läksid paastu peale siis? Ma ütleks, et päris üks täis paastuga, aga kindlasti on nüüd natuke mõned asjad jäävad toidulaualt ära ja tutvustama paastu või sellise puhastuse põhimõtted siis. Mis sul ära jääb ja kui kaua sa teed? No seal liha kindlasti on paariks kuuks, ma arvan, nüüd on läinud liha üldse vähem. Igasugused magusad, head saiakas. Ma vaatasin Vigri kohvikus ka olid juba tegelikult, mul suu hakkas vett jooksma, aga ma jätan kõrvale. Et katsume natukene jah, ennast puhastada. Ja põhimõtteliselt sa siis jätad ära ka sellised valged jahud, ma saan aru. Nisujahu jääb ära. Suhkrusool vähe või valgesuhkur? Valgesuhkur kindlasti, seda tegelikult me ei ole üldse palju kasutanud. Võibolla natukene vähem soola, sealiha. Piimuna? Nendega on okei, et ega ma nagu lehmapiima ka väga palju joo, et see on nagu okei, aga võibolla natukene hästi palju riisipiima. Ja võibolla siis natuke vähem veini ka. Aga kuule, aga Jesper, ma sattusin su peale siis väga õigel ajal. Ma mõtlesin, et ma tutvustaksin sulle mitte ägedalt taimset võileiva määret. Mis sa arvad? Mu väga hea meelega. Jaa, ma olen alati nõus uusi asju proovima. Minu lemmik ongi üks pesto määre ja et sa oled selline võileiva kuningas, siis lähme, mis sa teeme natukene toitu? Jaa, meelega. Lähme.